Long live YTF long live long live long live TWF long live long live long live Dagdal pakitiya ng Tipra Motha Pahirola lamsogo lamsogo Dagdal bodolya ng Tipra Motha Pahirola lamsogo lamsogo Bubagra ayok lokon Motha ayok lokon Bubagra long live Bubagra ayok lokon Bubagra ke Hambai jotono Hambai maro chini media dong songno tini sung 1.Simna বিধানসভা কেন্দ্র বিশিঙ্গ ক্লাইজাক পূর্ব সিমনা ভিলেজ কমিটি নি জয়রাম সদার কামিও টিপ্রা মথা YTF TWF ni bai kobokjak chongmari kaisa chongmari ni tui kaisa oro awai mung panda khlaijaka tini o awai mung panda o phayoi manjaka chini XMLA nya khaiba jung sikang bairano saimano buskangni chobao je batainai chini boronggonang Bishwaketu Dev Burma TWF ni Central Committee ni Secretary Shivanjoli Dev Burma Block Committee tai TWF YTF ni jotto Central District rong ni manjak baikha belakana hambai maro tini bisi kolokma kesak nya khaiba taisat IPFT BJP TPF kamang ma khatai to phano muthangna ni nei jarap nokol phainarong ni yakni borok tini bongni bodol Yakaroi bisheske BJP Yakaroi tini kuri nukhungni 79 voters borok tini Tipra Mothao join khlaika ebong जों borno tini khabai khukbai khlaioi chini bubagrani thanchani mario Tipra sarangno phiyoknani bagoi je borok samai tangai phaimani abono जों chini khaka hambai kubui kthar chini yakbai khlaioi जों jotto borongno borom roi जों chini tini borno जों yasaka जों tini okongno sanai chini mo Tipra Mothao kuno sekang phainai ulo phainai hini kroi sekang phainai ulo phainai kuno oro bedabet kroi kebeng mung kroi जों joton oro saman buskango जों mo simna amchaino development khainani bagai chini je smai tongmani mo smaino जों puron khlainai aboni bagai haina hai taisa chini oro takhuk jongrok borong je kuri family je phainarang no khabai khukbai khlaioi bubagrani kubui kathang bini kokbai khlaioi borno hambai roi ang borno tai chung borno yasak soka hambai